Maluk kmanek, Páskua nian halibur ita ho Kristu nia moris-hi'as, ne'ebé halibur ita hotu-hotu, liuliu maluk rona-na'in GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1, ohin ita tama epizódiu 676. Tema ne'ebé hakarak atu fahe hamutuk ho maluk sira mak Kristu nia moris-hi'as hakbiit ita-nia esperansa hanesan peregrinos da esperança ba vida moris sarani nian, ne'ebé Amu Papa Francisco husik hela mai ita hanesan eransa fiar nian. Maluk sira, wainhira ita ko'alia kona-ba Kristu nia moris-hi'as, katak Kristu nia moris-hi'as lori moris foun mai ita, Kristu nia moris-hi'as habiban ita atu fila hikas ba ita-nia Na'i, ita-nia Maksoin, hodi hala'o ita-nia knaar hanesan ema fiar-na'in, i hanesan ema sarani ne'ebé iha ninia objetivu própriu, nia lala'ok própriu, atu moris tuir Evanjellu Kristu moris-hi'as ne'ebé tatoli hela ba ita katak: Ha'u dame hela ho imi, ha'u dame fó ba imi. Dame ida ne'ebé Na'i fó mai ita, dame ida ne'ebé Na'i haraik mai ita, katak hela nafatin ho ita, lori ita atu tama iha realidade moris nian ho Espíritu Kristu resusitadu, i Kristu moris foun, hodi habiban ita-nia lala'ok, ita-nia misaun, banati tuir Kristu ninia moris rasik. Ne'ebé, maluk sira, ita haree iha temátika ida-ne'e, ita haree iha Lucas kapítulu 24, versíkulu 13 to'o 35. Oinsá Espíritu Kristu moris-hi'as ne'e habiban ema atu rekoñese Kristu nia prezensa iha ita-nia moris loroloron nian. Ne'e duni, maluk sira, kuandu ita haree ba lala'ok Kristu Jesus ne'ebé moris-hi'as, nia la hela nonook de'it ba nia an, nia la hakmatek an de'it ho iha Aman Maromak ninia reinu, maibé loron 40, kalan 40, Maromak hakarak prepara didi'ak ninia apóstolu sira hodi hala'o sira-nia knaar hanesan apóstolu Kristu nian, hodi haklaken Evanjellu liafuan foun, liafuan kmanek Maromak nia moris-hi'as, hodi hakbiit ema hotu-hotu, liuliu haklaken Kristu Jesus mak Na'i, Maksoin, no ida ne'ebé Maromak Oan halo an ba mane, terus no mate iha krús, no moris-hi'as soi ita ema. Maluk sira, ita haree ba Evanjellu ida ohin nian, ida-ne'e lori ita atu tama didi'ak iha realidade moris sarani nian. Katak moris ho fiar, moris iha domin, moris ho responsabilidade, haklaken ita-nia fiar ne'e hanesan lala'ok moris Maromak nian ne'ebé husik hela mai ita. Katak ita selebra tiha Kristu nia moris-hi'as, ita fila hikas ba senákulu hanesan apóstolu sira ho Na'in Feto, no nia feto maluk di'ak sira ne'ebé halibur hamutuk iha orasaun. Orasaun, orasaun. Ne'e bolu ita hotu nia atensaun, katak ita hanesan ema sarani, ita-nia moris ne'e atu sai ida ne'ebé loloos, hodi banati Kristu Jesus, ita Na'i, ita-nia Maksoin, katak ita presiza duni tama iha intimidade ho Na'i Maromak, iha orasaun, iha reflesoens, iha partilla Maromak nia liafuan ba malu. Hanesan inan-aman ho oan sira, oan sira ho inan-aman, manorin-na'in sira ho estudante sira. Hanorin matenek de'it la to'o, se wainhira ita falta faze ida ne'ebé importante, ou dolan ida ne'ebé importante, sai hanesan fortalesimentu ba ita-nia fiar sarani nian, hodi hakmanek, hodi haluan nafatin ita-nia moris fiar sarani ne'e, bazeia ba Kristu ne'ebé moris-hi'as, katak loroloron moris-hi'as. La'ós selebra de'it iha loron ne'ebé Kristu nia moris-hi'as, hafoin ita para ona, maibé oinsá mak ita tau ida-ne'e iha ita-nia moris loroloron nian. Nune'e mós ita haree iha Evanjellu ida-ne'e, Lucas kapítulu 24, versíkulu 13 to'o 25, katak apóstolu sira balu ne'ebé hela hamutuk ho Na'in Feto no feto maluk sira, apóstolu sira rasik hela iha ne'ebá. Kuandu sira hela iha ne'ebá, sira haree laran ta'uk neon nakukun, basá sira iha opresaun podér ida nian, iha nasaun ida, iha estadu ida nian, ne'ebé sira haree de'it ba matan isin nian hodi hata'uk an ho forsa sira Estadu nian hodi haluha tiha katak Maromak moris hi'as ona. Ida ne'ebé hamutuk ho sira, ida ne'ebé hanorin sira, fó hanoin sira katak la liu leet de'it. Hanesan Jesus dehan: La kleur tan, mane maksoin sei monu ba ema aat sira liman. La kleur tan, ema sei halo buat oin ba mane maksoin, sei hedi ba krús. Maibé liu loron tolu sei moris hi'as. Liu loron tolu moris hi'as ne'e fó esperansa. Ida-ne'e hanesan koluna dorsál fiar sarani nian iha Kristu Jesus ninia moris hi'as. Tanba ne'e, maluk sira, katak realidade moris apóstolu sira-nian ho Virjen Maria iha loron 40, kalan 40 iha senákulu, iha orasaun. Maibé teke-teke apóstolu na'in-rua sai husi ne'ebá hodi la'o ba Emaús. Cleofas ho ida seluk. Sira la'o, sira-nia fuan taridu, laran ta'uk tebetebes ema farizeu, eskriba sira ne'ebé buka hela daudaun sira. Sira konta daudaun lala'ok Jesus nian. Jesus ninia liafuan sira dehan katak liu loron tolu nia sei moris fali, maibé to'o oras ne'e ita la iha akontesimentu ida. I ha'u hakarak lori ita-boot sira komprende didi'ak Cleofas ho ida seluk. Cleofas ho ida seluk ne'e katak ita ida-idak. Loroloron Na'i Maromak ne'e la'o ho ita. Pesoalmente, hanesan família, hanesan komunidade, hanesan povu ida, hanesan nasaun ida, Maromak la'o hamutuk ho ita. Oinsá mak ita habiban an atu rekoñese prezensa Jesus nian iha ita-nia leet. Ita haree Cleofas ho nia maluk ne'e, sira la'o ho neon nakraik, laran susar tebetebes, ta'uk ema farizeu no eskriba sira, judeu sira, sira la'o, teke-teke sira-nia kompañeiru ida tama tan hodi la'o hamutuk ho sira. I interesante liu mak sira-nia maluk ne'e, kompañeiru ida be deskoñesidu ne'e, husu ba saida? Ohin ne'e konta loos saida mak ne'e? Apóstolu ida hatán ba Jesus: Iha Jerusalém tomak, ó de'it mak la hatene saida mak akontese ba Jesus Nazaré, ida ne'ebé Maromak oan, ida ne'ebé maksoin. Ema hedi nia ba krús, ema halo nia buat oin, nia mate iha krús. Dehan katak loron tolu sei moris hi'as, maibé to'o oras ne'e seidauk. Akompañamentu ida-ne'e despersebidu hosi kompañeiru na'in-rua ne'e, Cleofas ho nia maluk. Ida-ne'e relasiona ho realidade moris ita-nian ohin loron, katak dala barak ita susar atu rona Maromak nia lian be hadi'a iha ita moris liuhusi ema ruma. Maromak nia prezensa ne'ebé marka iha ita-nia moris, ita-nia kamiñada hanesan peregrinus esperansa nian. Ita haree katak Cleofas ho nia belun ne'e, sira la'o, maibé sira lakon sira-nia esperansa. La'o iha nakukun nia laran. Tanba ne'e, Amu Papa Francisco konvida ita hodi moris hikas fali ita-nia fiar hanesan peregrinus da esperansa iha Kristu Jesus nia moris hi'as. Ne'ebé ita la la'o mesak, ita la'o ho Maromak, ita la'o hamutuk, hodi deskobre nafatin Kristu Jesus iha ita-nia viajen, ou ita-nia peregrinasaun ida-ne'e, to'o loron ida ita mós soi duni hodi hasoru malu Kristu Jesus iha reinu lalehan, hodi tama iha sírkulu anjus no santu sira-nia leet. Maluk sira, ita haree ida-ne'e mós oinsá mak atu lori ita, i oinsá ita husik ita-nia an. Keta laran susar de'it, neon kraik de'it, hodi tanis ba ita ninia hahalok rasik, maibé ita dehan ha'u tanis tanba ha'u-nia sala. Ha'u husu perdua, ha'u laran susar tanba ha'u-nia sala, atu hetan perdaun Maromak nian, ne'e ida ne'ebé furak no kmanek liu. Hatudu ita-nia amizade ho Na'i Maromak, iha família, iha sosiedade, ho viziñu sira, ho ema seluk, katak lori ita tama iha realidade ida ne'ebé katak moris duni iha Kristu moris hi'as. Espíritu Kristu moris hi'as hafoun ita-nia moris, hakmanek ita-nia moris, halo ita sai ema foun iha loron ba loron. Ne'e duni, maluk sira, ita fila hikas fali ba konversa Jesus Kristu nian ho Cleofas ho nia maluk, ne'ebé seidauk persebe, seidauk rekoñese prezensa Jesus nian iha sira-nia leet. Kuandu la'o to'o dalan ida ne'ebé Jesus dehan sira tama. Jesus atu hakat liu, sira dehan: Mai, mai hela hamutuk ho ami, tanba kalan boot ona. Jesus halo tuir sira, tama ho sira iha Emaús. Ida-ne'e atu lori ita katak loroloron ita buka konvida Jesus tama iha ita-nia família, tama iha ita ida-idak nia moris, tama iha ita-nia sosiedade, tama iha ita-nia nasaun, tama universu tomak, tama iha igreja nia laran, tama instituisaun ida-idak, atu hamutuk ho Jesus, mak ita iha kbiit hodi lori pás no domin ba ita hotu-hotu. Ne'e duni, ita haree hanesan foin daudaun iha Indonézia, ema Islam sira prontu muda Jesus ida Nabi Al-Masih, Isa Al-Masih, ba Jesus Kristu. Ida-ne'e katak furak no kmanek ida ne'ebé sira deskobre realidade Kristu Jesus hanesan Maksoin. Tanba ne'e, maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira hamutuk nafatin hodi haree ba dalan loos, dalan moris Kristu nian. Katak hamutuk ho Kristu Jesus, sai ita-nia esperansa, sai ita ne'ebé dehan peregrinos da esperança ne'e, to'o iha dalan ne'ebé katak loron ikus ema ida-idak nian sei hasoru malu ho Kristu Jesus iha reinu lalehan, ho Espíritu Kristu Jesus ida ne'ebé moris, Kristu Jesus mak sai fortalesimentu ba ita-nia fiar, Kristu Jesus sai oin-matan moris ba ita-nia moris, hanesan sarani iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, ho sé de'it. Ba maluk sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in. Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu, ho rahun kmanek Páskua Na'i nian, Kristu nia moris-hi'as no ita-nia moris-hi'as. Papa Francisco iha lalehan harohan nafatin ba Timor, i ita mós buka atu monu nafatin ba Jesus Kristu nia futar fuan, hanesan Papa Francisco dehan, ha'u-nia fuan iha Timor. I feel in love with East Timor. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.